ankor enn fwa sa gouvernman i ensilte lentelizans sa pep. Dan en moman kot dimoun i dan bezwen, pe rod sipor, zot deside ogmant komodite ki dimoun i servi toulezour, tel konman diri, dile, disik, disel, toilet paper, fri parey zoranz avek ponm, zot deside fer desann lasos marinad avek mayonez. Be kot nou pe ale dan sa pei? Oli sipor pour nou pep? Pa bliye, pansyon in ogmante, bis in ogmante. Nou pou kontinyelman ogmant keksoz? Me les sa Seselwa espire. Donn li sa sipor ki i bezwen. I ti vot pour en sanzman, pour en meyer lavi. Oli sa meyer lavi? I zis en promes dan vid. Dimoun i ankor pe kontinyelman soufer anba gouvernman LDS. Vwala rezon akoz sa gouvernman LDS in deside pour ban nou live press conference lo televizyon, pour zot kapab kontinyen anbet sa pep.